Hello. Hello. Nangli hem si do ma? Oh, hem si do. Neli tongsekot pen nangliphan dak neli APHLC Duarbagori ahin pen nangliphan kenangsot karjuji alam do, nangli apor nangpiji ma ho? To, pritha ho. Pi alam si nangli puji pu ne ho? Non la solar project aputhak Borjan along 18,000 bigha alongle nonke solar project abang ke bilonglelo pu labangso kham khethip nanglitum APHLC ahin pen penap ta meeting padoji pusi nanglitum kadokave central lapen LA lapen CC atum an sitame nanglitum labangso aputhak chingvai pontanglo, pithek pontanglo sitame non hetjong pini alom hadak Vothatlangso LAC APHLC a president Sir Bikram Hanse aphan Borjan arat atum, BJP gunda atum alangliphan kether aputhak kangsaiji pu mate dak ta meeting bilonglelo pu labangso aputhak dak 26 Duarbagori nangli APHLC amaiphu pen kopilo nangli labangso aputhak BJP gunda atum aphan alangliphan kether aputhak nangli kepudunji? Akehai Bikram Hanse sitame dak keklem kechokche puke Karbi Anglong arat atum jongdun nangne ma pu neli ahin pen matha do. Dak nangli pen lason, pen lason kachether kachehap abang ke badu ta chether chehap the. Pini nelitum APHLC atum sitame bang aphan therhap the, bang aphan ke junup the. Sitame nelitum lahai kipuji ning hanghe, kopi pulo ma pute, ilitum Karbi an pute hem isi lo, rong isi lo. Lapen ke korte angse lo, ingjir angse lo. Lapen ke idon rap saide. Lasi ilitum ale hian kechebong re ale, kekam kher ale kopilo. Lamsi kekam kher aji putente hala PGR VGR, Tuliram Ronghang, Karbi Anglong arat aphansi kechongthui. Kopi pulote lahai atum puthe kede kente. Pini Karbi Anglong along ko-an ne bang keche kebe tu nang, Karbi Anglong alongle patta dolor dolor adim si patta chikuri bor-idet, klem bor-idet. Ante cholo lahai atum ante pudun klik ente. Lalo, lalo. Lasi lahai atum aphan badha dun tha he. Sitame badha dunde kente. Arleng hian aphan chi-unchot nang ke kam chokche pu nelitum APHLC pen kejongdunlo. Pen lahai me meeting along ke klardak alam chethanji aphan pute rat aphan bang ke anuttin aphan phone lo-et un-e. Adhe anuttin atum ke phone dolap le, WhatsApp langlap un-e. Lasi me meeting along lo pute hala hem phone avedet bang sitame nangdun pen me meeting alam nang-arjudunlo pute alanglitum sitame ladak si klardak alam longpo. Pen alanglitum sitame la klardak alam kechiniji pute me along ke nangdun pen nang-arjudun me ke. Nelitum along me along nangdun. Laso me along nangdun pensi APHLC nangdun vek nai pu nelitum demand me ke pupe ke. Pen nanglitum ke laso non penap abang ke chethan chimum amei pusi biponpo, la penap la jonghe seta khamkhe seta nanglitum ke ahok aron ateng pen penap abang ke rat aphan labangso alam aputhak ke cancel tang alam lapen kevangthuji lang ta kosonsi longle phelang kacherai kom thai ma lahai aputhak nanglitum kachethan kachimum la penap abang ke labangso meeting abang ke aling non setame nangther non ba nangklem dun tha moi setame bivekpo lapulo ke dei. Laso me meeting abang ke nelitum APHLC ahin pen abang ke cancel selo pulo. Nanglitum lasi constituency mena chetongji ma penap? Lake nelitum constituency 26 atum sitame un-an ke kechetongji aphansi nelitum ta bor-ilo. Sitame nelitum abang ke laso me kechetonglo sitame nelitum la-an constituency 26 APHLC klem abang chetong lam nai pu aphan sitame nelitum ke kachechok kachetheng aphan le nelitum abang ke chetong lam nai pu aphan si. Sitame isi alir acham lapen ke ahok ahok he alam sitame rat aphan ke klardak alam si ajat sitame than nai. Penap pen nelitum APHLC atum ke keduk kelak arat aphan nelitum chongthui ingtungte, nelitum adung anghoi ingtungte. Penap nelitum kadokave tame, penap si la kadokave aphan sitame klardak alam kadokave rat atum pen chethan pachinipo ke dei penap abang ke. Penap abang ke pachinipo, lasi rat atum abang ke aning karong atum si non ke-onglo he. Lasi nelitum along abang ke la, bang aning kangsam pensi nangdunpo, rongso atum anta. Lasi laso aning kangsam along kopilo nangpachechak dun ya dorkar do, meeting bilongle. Meeting ke dolote, singsai nangpo to, ho ajat nangpo to. Anke APHLC atum pini kopisi kepanahok dam dolo ante. Nelitum APHLC atum hadak kopilo hadak. Ongdung atum sitame hadak kesok non ke nelitum chiri kep nelitum longle longdunji, chiri ingkoi nelitum longle en nangji pu aphan kali ke. Hala dak ke rat atum paken nang. Borjan arat atum te ale longji mati. Nelitum Duar Bagori pen sesong non, nelitum Duar Bagori pen hadak ale ke nangji pen nelitum ke sesong non kali ke. Tangte West neli aso na sesong non sitame hadak ale ke nangji aphan le nelitum ke sesong non kali ke. Lasi pina ke nanglitum abang ke labangso meeting abang ke ahokpet pen ke bivekpo pusi nanglitum rat aphan pachethanglo, lasi labangso a-video mate a-voice neli non pi-ikdetpo, kadokave atum tame penap kachesik kachedang lapen labangso meeting nanglitum pichunvekpo pu abirta abang ke. Pen kopi pusi cancel det ma labangso 18 bigha solar project aputhak, 18,000 bigha solar project aputhak cancel aputhak alam nangli detail alam thanlo, apotsi neli labangso a-voice neli pidetpo non. Lasi o pitame lake mane Karbi Anglong arat aphan nelitum APHLC ahin pen ta chiningdilo. Lason ke chether kechehap jongjong ale aphan abang ke badu political asong noi, badu social organization noi sitame hedi. Lason abang ke klemkledet nangji pusi neli ke. Nelitum APHLC sitame lason kam kedunde. Bang along bang atum sitame lason meeting along ke nangkam kedun nangne. Nelitum APHLC atum badu meeting along sitame lason kam kedunde. Nanglitum ke bivekpo ke? Nelitum abang ke bivekpo pusi nelitum abang ke mathalo. Pen dak kachether kechehap damji, kachechok kachetheng damji aphan le nelitum ke dak meeting lo dam kali. Oi, to, to. Dente. Oi, to, chorolo.